Hnub no ib tsoom nraum ntses mas tej dej no mas dej nyab loj kawg nkaus li na, zoo nkauj kawg li. Ib tsoom nraum ntses, ntawd ib tsoom nraum ntses puas mag? Puas mag ntses tsooj mas? No mas dej qhuav qhuav mas loj tag thaum no mas dej kuav kawg li na. Qhov no yog tus dej twg loj? Tus me nyuam dej plaj ha. Dej plaj ha. Tus no dej twb loj tag npaum no cas dej yau los mas cas me quav lub ne. Zoo qhov los ib tag hmo tab tsis muaj neeg nyob pem teb os. Yog muaj neeg nyob pem teb pem mas kuav neeg lawm. Cov me nyuam ntses wb nto nto ntshai nco tsis tau tus dej no lawm os. Vim tias tsab no mas tus dej no nws tsis zoo no ne. Tsab no thaum ntawd zoo li cas ua? Tsab no mas ho no nws ua ntsis ua pob tsag mas cov me nyuam ntses nws nce tus dej no mus ne. Thaum ntej ntawd lawv tias ua ob tsev dej no zoo li cas ua no ntawm plaj ha ntawm qhov na? Tus dej no mas yog tus dej me me tab ntses nce nce os. Tab sis tsev dej loj mas mus tim no na. Saib na, tus tsis ntawm ntaus ntses tau thiab puas mag na. Tsis mag li xwb na. Nws pheej tuaj mus tsuam qe na. Pheej tuaj mus tsuam qe tus hav no pem na. Cov no peb hu ua ntses tsoj no. Me nyuam ntses tus ntses no mas loj tag nrho ib luaj no xwb na. Hav los no peb vam saib puas mag na. Tom qab ntawd mam li tau tus hav no pem. Saib saib nws ntaus puas mag na. Peb nyob toj siab no peb ntaus cov ntses nyob puag tej no. Lub caij no yog lub caij uas dej loj loj peb rau ntaus ntses. Lub caij no mas peb xav ntaus rau lub caij uas ntses roj tab tom rhiav xwb. No ua ntses dawb mas. No peb tias mas ntses dawb lawm xwb. Tus no mas yog tias sab tom no yog dej ntshiab, tsis muaj ntses tsoj, ntses tsoj dej nroj. Rau qhov peb ntaus ntses tsoj mas peb ntaus lub caij dej no nto mas peb ntaus ib vas mas tau ho ntau na, peb ntaus mas nej tsis tau pom ntses dhia na. Cov no muaj ntses tsoj ntses dawb ne, ntses liab muag ne, leeg ne. Nyob toj siab no tsis muaj nyiaj mus yuav zaub noj ces lam tuaj ntaus tej ntses. Tej nyuag leev los tej nyuag ntses noj zaub noj cab yuav tag nrho du lug na, tsis tshwj kiag li ntag. Cov rag no yog cov rag uas cov uas dej tawg tawg mus na, ntses peb hais mas cov ntses dhia dhia cov rag no ne. Ntses pheej nyob rau hauv no mas peb pheej ib vas mas tau qho ntau na. Tab sis tus dej no ntshiab lawm tsis mag thiab na phooj ywg na. Mas tau ntau na. Dej ntshiab lawm tsis mag, mag tau peb tug na.